Bueno, vamos a responder este comentario que preferí responder por acá. Dice: hola, tengo mi compu que tiene un problema de que hace un ruido raro cuando estoy haciendo Meet con mis amigos. No sé cuál es el problema. Bueno, me imagino que el ruido tendrá que ver con el micrófono. Y si no, también puede ser por el hardware. Te voy a igual contestar sobre los dos causantes. El primero puede ser el micrófono, el cual, bueno, puede ser que el micrófono no sea de la mejor calidad, dependiendo de si estás usando un micrófono de webcam, un micrófono con brazo, como por ejemplo yo tengo acá, se puede ver, o bueno, acá también tengo el de la webcam, o algún micrófono como por ejemplo el del celular que estés usando, o el de un auricular. Eso puede ser que te traiga ruido de fondo o te traiga problemas, que el cable por ejemplo de un auricular o de cualquier micrófono, como les dije, como webcam o un micrófono de brazo, puede estar doblado o muy tensado, y eso puede generar que empiece a tener problemas con el audio. Así que bueno, ese puede ser uno de los causantes. Otro de los causantes puede ser el hardware, que lo que puede estar pasando es que como páginas como Meet o aplicaciones como Zoom suelen consumir mucho procesamiento, el procesador puede ser que se caliente y el ventilador lo que haga es girar muy rápido. Entonces eso puede generar ruido. Igual cualquier cosa me puedes consultar por mi WhatsApp, el cual va a estar en la descripción de mis redes sociales.